Jesu Khazih sungah kong it nu le pa, kong it sanggamte, tuni lungdamna Lai Siangtho tawh lungdamna thu i kihawm sawn nuam hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 18, a neu 1 panin ah 5, 10, 12 pan 24na sungah bang mu hiam cih leh, a masa pen in ah lungdamna Gospel Mate a lian 18, a neu 1 panin ah 5na sungah vantung ki-ukna sungah kua a lian pen hi ding hiam ci-in ah nungzuipi 12te in ah i Topa Jesu tungah a dotna i mu hi. I Topa Jesu in bang gen hiam cih leh, naupang no khat sam in ah amaute kiangah dingsak a, note kikhelin hih naupang no na bat kei uh leh vantung ki-ukna sungah na lut thei kei ding uh hi, ci-in ah Topa Jesu in ah nungzuite tungah na na gen hi. Hih naupang no banga lungsim niamkhiatte gam in ah vantung gam hi. Hih naupang banga na kiniamkhiat uh leh vantung gamah lut thei bek ding. Keima min hangin hih naupang no khat a limbawlte in ah kei hong limbawl hi cih a masa in i mu hi. A nihna ah Topa Jesu in ah hih naupang note mahmah pen na simmawh bawlkhak ding, na simmawh bawlkhak loh nadingun kidawm un. Bang hang hiam cih leh amau a kem vantung mite pen Pa Pasian, ka Pa Pasian kiangah om tawntung hi ci, naupang note a kem vantung mite om. Ei hong kem vantung mite om hi ci kita. A thumna ah a lian 18, a neu 11na sungah bang mu leuleu hiam cih leh, bang hang hiam cih leh mihing tapa in ah a mangthang khate, a mangthang mite honkhia ding sam dinga hong pai hi ci-in ah 12 pan 14na i et suk ciangin tuni lungdamna Lai Siangtho ah bang mu hiam cih leh tumang tawh thugentehna mu hi. Tua ahih manin ah a masa pen in ah tuni in ah Topa Jesu in ah naupang note it mahmah hi. Tua ahih manin ah Pasian in naupangte it hi. Hih naupang note a limbawlte in ah kei hong limbawl hi ci. Hih naupang note na simmawh khak loh nading kidawm un, amau a kemte pen vantung mite hi ci. Tua vantung mite pen Pasian kiangah om hi ci. Tua ahih manin tunin ute naute, Mate a lian 28, a neu 19 pan 20na sungah i et ciang Topa Jesu in a thawhkik khit teh, note vak kawikawi unla, mi khempeuh ka nungzui na suahsak khit uh teh, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na tuisawp un, na baptize un, nih vei na suaksak kik un. John a lian 3, a neu 1 panin ah 6na i et ciangin ah Nicodemus le i Topa Jesu zan khat a kihona i mu a. Hih mipilpa Farisai mi, Rabbi siapipa, Topa Jesu kiangah va pai in ah, mi khat in ah, sia aw, mi khat in ah Topa Pasian in ompih kei leh hih bang na lamdang le hih bang vangliatna nei thei lo ding ahih manin, bawl thei lo ding ahih manin, nang pen Pasian kiang pana hong pai siapa na hi kong thei ci. Topa Jesu in ah mi khat nih vei a suah kik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi. Mi khat a teek khinsa khat suak kikin a nu sungah lut kikin suak kik thei ding hiam ci-in a dot teh, ken a man takpi kong genin, mi khat tui le Kha Siangtho tawh a suah kik kei leh Pasian ukna gam sungah lut thei lo ding hi ci pen Topa Jesu in teltak. A nuai-ah mihing sung pana a suakte mihing hi bek a, kha sung pana a suakte khami ahi hi ci. Tua ahih manin hih naupang note zong khatvei nu sung pan suak in ah sami hi a, tua sami ahihna Adam Eva mawhna, luahsuk mawhna in huam ahih manin ah, tua mawhna pan suakta in ah kha sungah suak kikin, born again, piangthak i cih Lai Siangtho sungah om lo hangin ah suak kik, kha sungah suak thak theihna dingin ah tuni in ah Pasian nasemte i tavuan hi cih Topa Jesu in hong theisak. Mission a thupi penpen ah hih naupang note gayuhsa i ding Kawlte pau leh, hih naupangte i limbawl kei a, i awlmawh kei leh, i thudon kei leh, Topa Pasian pen lungkim lo ding hi. Vantungmi a kem vantungmite hong lungkim lo ding hi ci maw. Tua ahih manin ah tuni in ah ei nasep, ei Pasian nasemte ahi zongin ah, Christmas ap i cin Pasian galkap suahna a ngahsate ahi zongin ah, ei Pasian tanu tapate nasep ding a lian pen in ah mission, evangelist, eite in ah lungdamna thu hilh ding. mizawngte ahi zongin ah, mite pampai, mite thusim lo, Pasian a phawk kha lo ahi, khamtheih guihtheih tawh a kidiahte ahi zongin, leitung hauhna in depgawpin, leitung nate tawh a lungkimin Pasian a phawk kha lo mite ahi zongin ah, eite in tuate itna i neih theih ding. Tuni in ah Topa Jesu in ah deih mawk hi. Tuate Topa Jesu in tuate a zong ding, tuate a sam ding, tuate a honkhia dingin mihing tapa hih leitungah hong pai hi ci ngiat hi. Khat veivei i pawlpi sungah, Jesu Khrist pawlpi i sungah, Jesu tuute i cinnate sungah ahi zongin ah, a gina lo, khamtheih guihtheih tawh kidiahte ahi zong, biakinn a pai ngei lo, Pasian a phawk kha lo, leitung hauhna in depgawpte ahi zong in ah, naupang a thumang lote ahi zongin ah, thusim loin, awlmawh loin, amau om lo hangin phamawh kei, nawngkai i cih khak ciangin ah Pasian lungkim lo hi. Pasian in tuate it hi mawk ahi ve. Tua ahih manin hih Lai Siangtho sung Topa kammal i et teh bang mu hiam cih leh, a neu 12 panin ah 14 ah tumang thugentehna tawh, mi khat in ah tuu 100 nei a, mual tungah a tuute cing hi ci. Tua a tuucinna a tuuno khat mangin ah 99te nusia in, tua a mang tuuno khat pen zongin tuucingpa paikhia hi ci mawk hi. Tua a mang tuu khat pen a muh ciangin a mang lo mual tungah 99te tungah a lungdamna sangin ah, a kimu kik a mangthang tuu khat i a muh kikna hangin ah nakpi takin lungdam zaw hi ci mawk hi. Ute naute, thuman thutak a dingsa, a telsa, a umsa, Topa Jesu siangtho pumpi i manphatna ahi zongin ah, sakramentute i manphatna ahi zongin ah, a telkhinsa biakinn paina, Pasian biaknate, Missa biakpiaknate, Missa biakna ngetnate, a thupinate, Pasian kiangah pai in ah lungsim siang lungdam ko biakpiaknate, a thupinate, siangtho pumpi biakna a thupinate, Topa Jesu tawh kihona a thupinate, a hoihsate sangin tuate nusia in ci. Pasian phawk kha loin, leitung hauhnate in depgawp in, ahih kei leh lungneu in, meigong tagah lungkham in, cimawh beidongte tuni in ah kaikhawm in Topa kiangah i paipih ding. Tuate Jesu kiangah i paipih in ah, nihvei suahkikna kha sungah suakthaksak in i pianthaksak takteh Topa lungdam mahmah hi mawk hi. Vantung mite nangawn lungdam ci. A omsa 99te sang in ah a mang tuu khat pen i muh pen Topa lungdam zaw hi cih tuni lungdamna Lai Siangtho hi, ute naute. Tua ahih manin ah ei nasep ding i cih in ah Pasian nasemte i nasep ding pen mission, missionary, mission i sep ding tam mahmah hi. Jesu a um lo, Jesu thei napi in um, Jesu Pasian tapa hi ci-in ah um napi in ah Jesu deihdan bangah a nungta thei lo, leitung nate in a depgawp mi tampi tak om hi. Tua ahih manin tuate tuni in ah Jesu kiangah tonpih ding, kha mangthang tampi a man dingin Topa in nang le kei hong teel hi. Nang le kei hong sam hi. Nang le kei hong deih hi. Tuni in ah Pasian deihna bangah na i sep ding thupi hi. Leitungah Pasian nasem kitam mahmah ta. Ahi hangin ah Pasian deihna banga, Pasian lungkimna banga a sem tawm mahmah hi. Pasian lungkimna banga, Pasian deihna banga na i sep zawh ding pen tuni in ah hanciam ni, ute naute. Tua hileh Topa maipha mu ding hanga vantungah aksi bangin tang ding hi hang. Tua ahih manin tuni in ute naute, hih Lai Siangtho Topa Jesu i kammalte i et takteh, Luka kha lian 4 a neu 10na sungah, ngamat bangin mi tampi a huaipa, a manpa kong suaksak ding hi ci Topa Jesu i thupha piakna hi, Peter. Tua hileh nang le kei zong Topa in ah mi a man ding hong deih hi. Inn le lote, zangleite, gamte a man dingin hong deih masa lo hi. Topa Jesu in ah bang ding deih hiam cih leh mi man ding hi mawk hi. Kha mangthang tampi man ding hong teel hi mawk hi. Ei pen Pasian teel minam, Pasian tate, Pasian nasemte, mi a mante kong suaksak ding hi. Ngamat bangin mi tampi a huaipa, a manpa kong suaksak ding hi. Luka kha lian 4 a neu 10na sungah. Tua ahih manin ah eite in ah tuni in ute naute, Pasian a phawk lo thuman thutak lampi, Jesu in ah lampi khat bek sial hi cih pen Lai Siangtho sung. Tua lampi sial pen mi siangthote, nungzuipite, mi siangthote in tawn hi. Tua Jesu in lampi hi bangci tot ding a thei lo a mangthang kha tampi takte tungah lungdamna thu hilhin lungnem takin itin tuni-in ah tuate zongin kaikhawmin Topa tuuhuang sungah unity, upna khat, Kha Siangtho khat, baptism khat a zangkhawm ding, khut khat tawi khe khat khai bangin na semkhawm ding in ah Topa in ah tua thu lungdamna thu a hilh ding, mission a sem dingin nang le kei hong sam hi, nang le kei hong sawl hi cihte tuni lungdamna Lai Siangtho tungtawnin ah i mangngilh loh ding thupi hi. Pasian in ah mihoihte a hoihsa ahih manin ah a mangthang khate it mahmah hi. Khamtheih guihtheih tawh kidiah mite, Pasian phawk loin leitung hauhna sum le pai tawh kidiah in, biakinn phawk loin Pasian a phawk kha loin ama thatang hana a suang mite, Pasian in tua a mangthang khate it mahmah hi. Tuate honkhia ding a zong dingin kei mihing tapa hih leitungah hong pai hing. Tuate a sem dingin note kong sawl hi. Mission sem un. Vak kawikawi un. Tuate tuni-in ah ka nungzui suaksak un. Tuate Pa min, Tapa, Kha Siangtho min tawh nih vei suaksak, suakkiksak un. Kha sungah kha mi suaksak un. Ka ta, ka tanu, ka tapa suaksak un. Na nasep ding un tua hi. Tua ahih manin ah cimawhte huh un. Meigong tagahte koih khong kei un. En un, pai un. A kisang bangin ah, a kisap bangin ah hehnemin huh in, amaute tungah lungdamna thu in lungdamsak un. Topa sungah lungdamna in ka thahatna hi a cih mah bangin ah lungdamsak un. Tuate in ah note nasep ding hi. Tuni-in ah i nasep ding a lian penpen in ah tuni-in ah a mang tuute zong ding cih tuni-in i thukhup nading deih ing. I phawk dingin ah tua a mang tuute ahi Adam Eva luah sung mawhna panin ah, mawhna in a huam ahi naupang note, bangmah thei lote Jesu kiangah tuni-in zongin ah paipih ding Topa Jesu in deih hi. Pa Pasian lungdamna, vantung mite lungdamna. Tua ahih manin tuni-in tua pen nang le kei mawhpuak hi. Naupang note, amah siangtho hi ci-in ah, tuni-in ah, naupang note tungah hehpihna thupha man ngei lo a khonkhong Jesu hong piak ahi baptism i piak nop kei leh tuni-in ah vantung mite heh mahmah ding, Pasian, ka Pa Pasian heh mahmah ding ci tuni Lai Siangtho sungah i mu hi. Tua ahih manin tua naupang note gayu sai ding, tua naupang note, bangci ding hia, itna tawh tuni-in ah, hehpihna nei ding. Tuate tuni-in ah Topa kiangah paipih ding. Tuate tuni-in ah hoihtakin ah tuate kaikhawm ding. Topa tuuhuang sungah lutsak ding. Tuate tuni-in ah a kimuhkikna hangin mawhna a mai ciangin ah mawh bawl tawm, mawhna bawl thei nawn lo a lungsim uh siangtho naupang note. Tua ahih manin naupang note gam in vantung gam hi. Hih naupang no na bat kei uh leh note vantung ki-ukna sungah na lut thei kei ding uh hi. Vantung ki-ukna sungah na lut thei kei, na kikhel kei uh te, nungzuite, Jesu a umsa a zuite hi ve. Vantung gamah kua lian pen ding ci, a lian ding ut a, amau zong a lian ding, kei ka lian tam maw, nang lian tam maw ci. Tua a lian ding utna kiphatsakna hangin ah tuni-in ah pawlpi tampi tak om hi. Pawl kiphuanphuan hi. I khua a nidang lai-in ah khua kisatsat i cih pen siang nge leng hausa siksek gui, hausa gui, siampi gui om in ah, tua gui lo in sem thei lo i ciangah hausa a lian pen ding utna ah khua kisatsat. Tu-in zong tua bangin ah ei a lian ding utna hangin pawlpi A pan Z dong a piangpiang hi. Ahi hangin tua pen Pasian deihna hi lo hi cihte tuni-in ah i phawk ding. Ei nasepna a lian penpen in ah tuni-in ah Pasian deihna in bang hi mawk hiam? Pasian deihna in unity, pumkhat suahna hi. Pasian deihna in itna hi, kiniamkhiatna hi, thuak zawhatna hi. Khrist i cih pen, Jesu Khrist pen kiniamkhiat a, lungduai a thuak zo hi. Ei pen Khrist Jesu, Khristiante, Jesu nungzuite hi manin tua dingin Topa nong deih a, i nasep ding a lian penpen in ah tuni-in a mangthang khate kaikhawmin Topa kiangah paipih ding. Tuni-in ah a mangthang naupangte, mawhcilna neite, Jesu tua mawhna a mai nadingin tuni-in ah hehpihna Pasian hong piak hong man ngen lo sakramentute, tuisawpna sangsak ding, baptism ngahsak ding, nih vei kha sungah suaksak kik ding, Pasian ta suaksak ding cih pen tua a sem dingin Topa in hih mission a sem ding, nang le kei hong sawl ahih manin, hong teel ahih manin mi hampha hi hang. Tua nasepte mangngilh loin Topa Pasian deihna bangin na sem in ah tuni-in i sepna thamante leitung mahmah i ngah ban lo in ah, leitung sa a thupi zaw vantungah khamlukhute ngakin, khamlukhute in hong ngakin vantung i tun ciangin aksi bangin a tangzo dingin Pasian nasemte khempeuh le Pasian tate khempeuh tungah Topan a thakin thupha hong piaksak ta hen. Nakpi takin ah ka lungdam mahmah hi.